Shalom. Horas madihita salukna sian hami perhaladu ni huriata pasahaton mauliat itu sudah ruas nama dohoti parminggon apaladi tikyon marhiti omma hu pagi dohami dohot hormat hita sudah asa dinggamma ta pakai masker tai saliling madohoti parminggon horas madihamu dongan nah hinaulonga di bagasa guar ni Tuhata Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madihita, tapuji tapasanga matuhata, nau patari parhon perdalanan ningoluta di bagasan hahipaso satu hari Minggu sadarion. Nuaing naing dohotatama acara permingguon, ima di Minggu 24 dung Trinitatis, todi porbadia nasihat Tuhani, to di perbadian nasihat Tuhanima namangingani roha doho pikirata asa hibulu rohata pasangapon Tuhani tapuji tapasangap ma Tuhani tapuji jala tapasangap ma Tuhani nasai manungguli roha nang pikiran asa toktong marningot lau marsaor dohot Tuani diari Minggu nabadiai ragam donian pangalela ni portibion nama naiti rohanami asa holan sian Tuhani asa unang marsaor hami dohot Tuhani alai sai disungguli Tuhani do roha tapin asa toktong marningot mangulahon patiknai atong beta mahita mamuji pasangapot Tuhani di acara permingguan sadarion tapahibul marohata madohoti permingguonon marhite tema dungo mahamu unang lilu ale Tuhan Jehovah debatah amanami sahat tuhoma pamujon nami di hari Minggu sadarion marsangak maho marhite perminggon nami pahibul jala pasada maroha nang pikiran nami lau pasangapon ho martangyang mahita di bagasa rohat tabi. De mahita siya bukid de nomor 4 ayat sada dohot sahat tutulu.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon, amin. Tungi sema dong aku dia kabanua gijang, jala dukon niho, dang di halomon rohaku di tanoon, nang pemerus sibukku dohot rohaku, say debatado partano batuan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-liling na, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami asa unang madeli hami ujuro hapogosot tuhami, jala unang magopo hubain hami silolehom muna denggani, ujuro pas-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasyanganon, lehot dihami haporsyaon, asa dohot hami parjabar di sitianon, niak karena porsia di ho marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik parjolo sahat tu patik paupaton, patik parjolo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di benua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan ay na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, mana sioloan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosokot akar na marsineang di guarna, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dino mari ma ulahamuna sa siulaunmu, alayang go ari papituhoni, ari para dianan ni Jehovah debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halap pena mengebati hutam, ay dinono mari do di toppa de batam, langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubain na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai, jala di parbadiai ido sahana,
atong rap mangidugogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tato poti dosa tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suatu dosan. Para si rohami dahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa namin nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalammu, masay kudang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpermuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuarsan ni dosata. Romahamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang.
hubege mahatani debata turpu di minggon imana tersurat di buku ni panurirang Daniel 12 mamuka sian ayat sada sahat tusia tajahama margati soring. Dung ditiki ujui hehe ma Mikael iduk ni nabalgay na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masama ditiki hagogotan na sodung dumatangi. Olat ni dung adong bangso sahat ro ditiki panipuli. Alai apala ditiki na sasadaima malua bangsom. Luhut akan najupang tersurat di bagasan pustaha hanguluan. Jalatorop sian halak namodom di bagasan orbuk ditanui. Tarsunggul sogot. Nadeba tuhang uluan saleleng lelengna, nadeba tuhau maragam-ragam, gabe bias-bias saleleng lelengna. Jala halak akan napatas marroha, marsinodang sogot songon sodang ni langit. Jala nasida akan namanugu-nugu torop halak tuhati goran, marsinodang sogot songon bitang rodi saleleng ni lelengna. Iyaho ale Daniel. Tabunihon na akakai, jala sahapi pustahai, paima jupang tinggi panipuli, jadi torop halak manukilit hatai, gabe tambah situtu parbinoan. Dungi marnida maahu Daniel, gabe idama jongjong di si dua halak na asing, nasada di beribon di batangaiki, nasada nari di baribanai. Dungi Roma hatani nasada mandok tu bawa na parangkean hori. Na jongjong di atas aek ni batang aeki, sadia lelengon asa jupang ujung ni aka halongan. Dungi hubegema suara ni bawa namar pakaian hori. Na jongjong di atas aek di batang aeki, laos di patol-tol matangan siamunna, dohot habirang dopak banua gijang. Asa marmangmang ibana tu ibana na mangolo sa leleng nileleng na ikot jolo salpu sada tiki dua tiki doho satonga tiki naung binhul hian jaladung pesohot parserahan ni pasi-pasi sian bangso na badia ipe asa marujung salhut nai. Jadi hubege donian hatai alai dang dapat rohaku gabe nikuma ale tuaku, ahado apala ujung ni salut nai. Alainin na iba nama, laho maho ale Daniel, ay kobuni jala tarsahap akahatay, sahat rodi tiki panipuli, ido sahatna. Martua do akan na tumangihon hatani debata, jala nopiopsa. Amin. Tidak kon maha porsiautai songon nan hina tidak kuni dong atas porsiau di sado portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa nat mempalangi do tanu au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinugon si Maria naga gabia si ton di parbadia andorang suabubuan
Ido tuhata, na tumam na bernit, di panguman misilatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinasila, na tuat itu panotodung di tanam, na mulak mangul di hari patuluhon, nama naik ke surga, lau undul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pemamulak sugut tu tanohon, manguhumi halap na mangulu dohot namat, au korsea di tahun di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panyala Kristen at na badia, do diasa ni dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halap ng mate, do dianguluan na sarasuda. Amen. Tabege makor inanarwastu secara virtual. Titing Minggu 14 November 2020 sada. Di pabotohon tu sude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 titing dang pola di jahahon sude. Na perjolo kegiatan kategorial. Di pabotohon tu ruas ni huria sude akka pakobasion ni seksi dohot kategorial secara offline manang online marujung ma sahatu hari Sabtu tanggal 20 November 2020 sada di Bagasan Mingguon. Marningot ala naing bongotata ma ujung tahun parhuriaon di hari Minggu
tanggal 20 November 2020 sada. Napaduahon mangapuli parjolo di hari Minggu sadarion tanggal 14 November 2020 sada pukul 10 WIB di Patu Pahuriatta do acara pertanyaan pangabulion ima tu keluarga Amang Ajun Junaidi Huta Uruk sektor 4 di Parmoding ni Inang Botor Togi Tioma Boru Sitohang di Kinasalpu. 2. Di hari Kamis tanggal 10 November 2021 pukul 5 WIB di Patupa Huriatta do acara pertanyaan pangapulion ima tu keluarga Inang Ti Urma Boru Gultom sektor onom di Parmoding ni Amang Martohap Sibolon di Kinasalpu. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 10 November 2021 pukul 6 WIB di Patu Pahuriatta do acara pertanyaan pangapulion ima tu keluarga Inang Resmi Boru Lumban Raja sektor 4 di Parmoding ni Amang Marlon Hotman Pakpahan di Kinasalpu. Napapaton di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 pukul 5 WIB di Patu Pahuriatta do acara pertanyaan pangapulion ima tu keluarga Kasman Hotlan Simarmata sektor 5 di Parmoding ni Inang Saudurman Nurlina Boru Aberita di Kinasalpu. Mardomu ala situasi pandemi COVID-19 dohot PPKM alani tu sude acara pangapulioni sai maholan sian sektor nama dohoti acara pangapulioni ima koordinator sektor sahalak sian tim sosial sahalak sian tim sending parhalado sektor dohot padita. Napatuluhon titing nanaing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Siska Juliarta Boru Sirait. Ruas ni HKBP Cipayung Celangkap Boru ni Amatta Marudin Sirait Nahinan. Tubuh ni Inata Marli Boru Situmorang. Sian Jalan Huta Kelapa Dua Wetan sektor 5. Dohot Oroanna Februaldo Immanuel Sihaan. Anak ni Amata Goklas Edison Sihaan. Tubuh ni Inata Rosda Melati. Ruas ni HKBP Resort Jambi Distrik 25 Jambi. Sian Huta APBT Spring Hill Terrace Oakwood 10 Jambi. Ima di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 pukul sia WIB di gereja HKBP Jambi Resort. Napapaton Sinode HKBP Distrik DKI Jakarta. Di hari Rebo sampai Kamis tanggal 10 November 2021 naing di Patupa do Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Bolon Gedung Sopo Marpikir. Parsidohot tu Sinode Distriki ima Padita Resort. Situa maringan silalahi utusan Situa Sian Parhalado Resort. Dohot Insinyur Bungaran Purba utusan Sian Ruas. Tatang Yakon ma asadinggan Mardala Sinode Distriki Jalaboi manotopon haputusan nadinggan domu tu hamajuon ni akka pakobasion tarlumobi ma di HKBP Distrik DKI Jakarta. Napalimahon dukungan tu kor seksi perempuan. Mardomu tu hari ulang tahun HKBP Pasar 160-on. Di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do perlombaan kor seksi perempuan. Ima masani voting video favorit tongon Mardala Donoeng. Ima di channel YouTube Kairos TV Distrik DKI Jakarta. Tanggal 10 November 2021. Hupangi dohami ma asa sudema hitaruas ni huria mendukung perlombaan ini marhite manoton masagihon tu akkadongan
huhut mabahen tanda like. Napa onopon dukungan tu vokal solo dohot vokal grup remaja. Mardomu tu ari ulang tahun HKBP pas 160 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do perlombaan vokal solo dohot vokal grup tingkat remaja. HKBP Cipayung Celangkap parsidoho do di perlombani marhite napa berhaton vokal putri tingkat SMP Novi Witatri Sarah Boru Hutasoid, vokal solo putra tingkat SMA Alejandro Philip Perlindungan Simanjutak, dohot vokal grup remaja tingkat SMP Ima masani voting video favorit di Puka Madi hari Senin tanggal 15 November 2021 pukul 12.00. Tanggal 21 November 2021 pukul 12 WIB Ima di channel YouTube Kairos TV Distrik DKI Jakarta. Hupangido hami ma asa sude maruas nihuria mendukung perlombaani marhite nama noton manangi masagihon tu akkadongan huhut mabahen tanda like. Di hari Minggu sedarion khusus vokal grup remaja KBP Cipayung Celangkap nama dohoti perlombaani ditayako do di sude parmingguon dung sidung titing. Napa pituhon ruas napida. Mamuka sian Minggu sedarion tanggal 14 November 2021 keluarga Hisna Lubat Tobing Inang Herlina Borunenggolan rap dohot dua halak yanak kondasida sian sektor opat nomor register huria 600 lalu nungapida tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sempurna Distrik 19 Bekasi. Napa waluhon amplop ucapan syukur Natal. Hobar tu program kerja huria di Natal tahun 2021 on papungu amplop ucapan syukur Natal do hita songon tada parsitutuata mendukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alani hupangido hami matu sude ruas nihuria asa di bagasan lasni roha mahita sude pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Boy mata pasahat marhite parhalado sektor tabi. Ta transfer tu nomor rekening huria manang marhite nata taruhon tu kantor ni gerejata. Ia amplopi boy ma jalo otasian parhalado sektor tabi. Napasiahon iuran tahunan. Mardomu ala naing marujung nama tahun 2021 alani hupangido hami matu sude ruas nihuria asa tagarar bema iurata taunota iuran taunota iurani boy ma tapasahat marhite parhalado sektor ta manang tataruhon tu kantor gereja di kantor gereja. Na pasapuluhon sumbangan solidaritas Illuminetek di pabotohon turua senihuria di hari Minggu sedariot tanggal 10 Oktober 2021 di Patupa Huriata do papungu sumbangan solidaritas Illuminetek tu keluarga almarhum serta Boru Aritonang sektor 10 namoding di hari tanggal 16 Agustus 2021 tapasahat Mei Anon dung sidung jamita di joloni pitu ni gereja on di bagasan roha na tulus. Songonima titing di hita mau liate. Tabegema Kor Remaja SMP virtual. Sabi
pare de huria hita sia bukede nomor 240 ayat 1 dohot 2. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dok pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita hamua kamang dokainang, hata ni debata nanang mamakulingi hita, apalagi di bagasan minggu tasadaron, ima natar surat di Evangelium Markus bidu 10 mamukamay siyan ayat 1 ayat 8 song nomor isi takas mata payut ihud taringot tu hasesega ni huta Jerusalem dohot haroro ni Kristus laho tumadikon bagas joroi ninna sahala sisian nama mando ibana bereng ma guru nami, uli ni akka batuon, dohot tongam ni akka jabuon. Alai ni na Jesus mamando ibana, di ida hodo jabu akka nabolonon, dak pasobon nanggo dua batu martidi-tidi, naso gargaron na. Dungi ujuhudul ibani dolo jetun todokon joroi. Puli ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes dohot si Andreas ibana. Pabawa ma tuhami adigan masai. Jala dia ma tadana. Pabawa nasonggop masalhut nai. Jala di hatahon Yesus ma tunasida songonon. Jaga mahamu, sotung dililuhon halak hamu. Ailado narosogot manolu guarhu akka namadok. Ahu doi gabe torop ma lilu bahenon nasida.
asa molo di bege hamu barita ni akka hamu suon rodi gaur ni na marmusu unak kamu tersonggot dan terbahen somasa akai alai ndang idope ujungna aina hehe dosogot bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masama nang lalo laho marluat-luat masama nang haleon paramulaan ni pambebeon na doi ido sahatna dihita dong sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus topi ni jamita ima dungoma hamu unang lilu waspadalah jangan sesat hamu akamang do kainang di tadongan sa porsyaon baik suci manang bahjoro di simamololong ni halak Jahudi manang di pamerego ni halak Jahudi ima songon sada simbol manang identitas manang kebanggaan di nasida puasa ala menurut pemahaman nasida ia bagah joro na pinukkan ni opu nasida na joloi uli jala denggan jala kokoh jala dipahami nasida na disido debata mian na disido debata bertahta bersemayam jala mungkin merit be debata idom bain hamu kamang do kainang salisa tahun nasida sudema sian piga desa-desa manang dohonem ma luat na asing laho nasida tu situ baka jori marsoba marang sembah yang berkiblat tu sima pemahan nasida ia taringot tu bagah joro Jerusalem nang megah hamu kamang do kainang di tadong sa porsyaon dohonem ma bahwa bait Allah adalah pemersatu identitas Yahudi karena satu tahun mereka berduyun-duyun menyesaki bait Allah untuk merayakan Paskah. Jara pemenasida tungso mungkin do mago hancur menang rata ala pemahan nasida kokoh do bangunan ini jala disido debata hamu kamang do kainang keindahan kemegahan bukanlah suatu jaminan bahwa tidak akan berakhir. Contoh bait Allah bagah joro yang begitu luar biasa pembangunannya megah jala terdoktrin do nasida ia bagah jori sido di batatung so mungkin do magar gari alai hamu kamang do kainang macai takas do macai antusias do Yesus paingoton sisian ni unak kamu takjub tu aka kemegahan kemewahan kehebatan keindahan ale ingot mai marhaujungan doi berakhir doi hamu kamang do kainang ahado nang dohonon ni debata diturpukta sadereon ahado nang do Tuhan Yesus taring tuturpukta sadereon molo akasisani memuji-muji kemegahan bait suci keindahan bait suci. Ternyata Yesus mengatakan bahwa lihat itu hanya sementara persatokinan doi dang idope
ipola ni keindahan ni. Dang disi di hatan ni bata do. Anggoy marhaujungat doi. Salpu doi. Tutudo. Salpu do. Hancur do bagajori. Agar-agar do bagajori. Rata. Batu yang bertindih-tindih semua menjadi rata. Muncul kekecewaan. Wasa gabe songoni. Wasa gabe Tuhan Yesus aka songoni. Daktar jaluna sida. Ido be ditogihon Yesus. Wasa gabe songoni hatam. Guru nami. Wasa gabe kosongoni. Marhaujungan do bahajoroi. Hape bahajoroi na pinajong-jong ni. Ima aka na marsitutu bakasiholi. Kehadiran ni di bata. Ala memang menurut pemahaman nasida. Ia bahajoro ima kehadiran ni di bata. Penampakan ni Tuhan. Tudos may hamu kabang do kainang. Molojong-jong gareja di dia pe. Patuduhon na memang ido kehadiran ni di bata. Jadi tungso mungkin do magar-gari. Ternyata juga berakhir. Lalu mereka bertanya, kapan itu akan berakhir? Karena itu tidak akan mungkin masuk akal bagi kami. Dak pola tidak Yesus sugut haduan dangi. Allah memang ia pemahan nasida holan di Portibiodo. Pemahan nasida marpakiribon holan di Sodo di Portibion. HP Yesus daktusi diubah Yesus ma pemahan nasida. Unang gabi kemewahan ni. Kemewahan itu adalah sementara persatokinan doi kemegahan. Kehebatan ni sasahala pe itu akan berakhir deh. Dang manotongi tidak akan kekal. Alina manotong ibahata di debata. Nageboy pos rohata. Geboy pasodakon rohata. Sudena taida di Portibion akan berakhir. Para penguasa juga akan berakhir. Keindahan alam akan berakhir. Dan diganti dengan yang baru. Tartu dia do hamu kamang do hamu itu kon. Ima taringat tu berakhirnya masa pemerintahan kuasa-kuasa dunia. Apokaliptik. Apokalipsi. Akhir zaman. Tusido di arahan Tuhatta. Asa unang gabi lalap di Portibion, kemewahan, keindahan, ketakjupan, gabi tusi terfokus konsentrasi di Hajal Maun, dan disi satu kido anggo Portibion. Alinang ma tertuju pikiran rohani sudah hita, asang giat toktong marpos ni roha. Tuhata ni dibata, naso olo mago, naso olo marhaujungan, do akal na asing. Tiusido hita hamua kamang, ditogihon trupokon, asang giat mangharap tu jolo hita, ima tu hata ni tu hata. Melot nakini dungo mahamu, unang lilu hamu. Mersitutu do Tuhan ta Yesus laho mengajari si Sianon asa unang murah-murah nasida madabu tu pangujunan asa unang murah-murah nasi terela di akahata-hata aka bisu-bisu daka jolma melor pani dungo mahamu unang lilu waspada jangan sesat. Dengan tegas do Tuhata, waspada, jangan sesat. Berarti ada sesuatu yang harus kita takuti. Ada sesuatu yang harus kita cemaskan. Ada bahaya
molo sanga do hamo kamang no kainang tarela jolmai tu aka malo di jolma gabe moldo mulaki gabe moldo tartugui molo sanga do rupani terdoktrin terkontaminasi tu hagir-hagir di daging tu aka balom di kaportibi tak tertugu bang na isay idom beda asa gabe manat hamu waspada berjaga-jaga itulah bahaya mengancam so tu gabe tarela tu aka malo di jolma tu aka malo kaportibi gabe dan olo be di lehon rohana lau marsar tu hata di bata dan olo be jolmai manangin hata di bata. Lido asa habua kamang do kainang waspada lapatana berjaga-jaga dungo kamu unang lilu lapatana mulut dugo alihut maita martangiang ikon tangi do hita si parehata hamu kamang do kainang ala memang torop nueng akan masa di pertibion senajolo penunga saya torop madok au panurirang au sisanya katuan Yesus marnipi au gebe di pasado tua rupani tohodo ni hapar halado ni nunga godang nuang akka jolma nama dok dirina song sada panurirang nabi yang telah mendapat wahyu sutu gebe tarela jolmai sutu gebe tarela sutu gebe madabu gabe susah ibadah Allah memang luar biasa do aka pengajar-pengajar sesat luar biasa mereka lebih hebat daripada orang yang belajar lebih mampu jadi kita beboy terlena kan ini naik kita beboy itu soni terpengaruh kita ay godang nuay kamalaban ni jol mamakatai kan ini naik memutar balik fakta berkata-kata memang luar biasa orang bisa salut dibadikon akahala na dakpola malo meramu kata-kata jalhita pe boy do gabe tertarik tu si gabe dohno tama etong sadong do nya tu sia matani makata pirang arong basoni buamai ya itu tadi karena memang karena pintar-pintar orang malu-malu di jolma pasama-sama dirina gayboy ma tarela gayboy ma tertarik tu akasi pauto-auto Yesus macetakas do ibana madok asa ingkot jamot HP masa do di tonga-tongan nasida si pelayan hati-hai di zaman Tuhan Yesus sudah muncul nabi-nabi panurirang padu pergagap palsu di tonga-tongan Yesus pe nunga masa nunga muncul li idom bena asa ikon manat jala dugo hamu unang asal ditangihon unang asal di jalo unang asal ditakup ikon dianalisa do sa itong iso adok kiad do sada dogan nami dang saat imana si kuabe si takup narua guarda si tongpi takup na si tongpi takup gabis takup narua dang saat imana tamat ay ho buado hole gabi giri-giri baham tongkan si takup narua do hotong subli di takup ho hata no si tongpi takup ho na si tongpi takup ho dia si tipilio ton jadi hita pe boy do soni
Dan ulu kita memfilter, menyaring akan informasi. Bagaimana kini kan ala ni malu mereka pertibi. Ima rupanya akan malu mereka parhata perbalik hata dukan nasing. Jala memang zaman online lam canggih do. Bodoh nasida memakai ayat-ayat firman. Hati tuatakan do. Begini yang tertulis dalam firman Tuhan. Masalah apa itu? Ya Matius 6 ayat 33 itu, tetapi cari dahulu kerajaan Allah. Nina apa laut batu ngadol do. Kan itu. Bisa orang pintar. Hanya dengan memakai firman Tuhan, ayat firman Tuhan. Hiado memang sada termasuk dohor pani acik roha. Tongdo sian sesama hitar. Ketika melayani kami di sada huta yang jauh. 10 pitu do ruas na. Marmeho-meho. Mar mobil. Mar handphone. 280 kakak. Iba. Bah. Nanggo pala ongkos lautus serbu distrik peba. Nunga piteraha. Jatuh di berlau makatai. Mereka ada orang matong robos serbu. Dia ngatu siapa tu ngamang. Buasa dan sudah mampu. Bah, atong ho macam mang. Ho ros dia keipi na murah ho. Bagi botoh na yang marda lepat. Betabay ma. Jadi iman yang tertarik. Alamnya terus di badan berhubungan komunikasi. Tertarik ibana ala memang basau ni mah strategi na lahom mana itu ngadol na nang soruas na perupani saya didapaton ala memang dia pintar memakai kata-kata firman Tuhan ya tertarik dia begitu dengan memakai ayat suci dina ayat firman Tuhan tertulis tu son dina. Badi ho main dari raku dos bata. Kali dunaing melitung IP malo-malo dari pemakai ayat firman Tuhan ni, ya apa boleh buatlah. Ali bertobat may mara kasong ni. Lepas ada habuah kamang do kaya nang ima kemampuannya kaportibi kana malon. Memang jahat do kana masa. Taida manuang kan nama sa di karata rupani buasa song ni torop ni halat di paila dia kabang portibi. Tongdo ayat firman Tuhan di benasida. Terlena akan masyarakat. Lahu tatusanin, lahu tusadu, merdubur. Lahu tatusanin, lahu tusadu, merdubur. Alanya ini senjata na sida iba naki memakai ayat-ayat firman. HP konteksna dang songira mungkin. Alay torop do na sida. Saya hira nagabe talu do rupanya aka ustad na berpendidikan ni. Sian akana marsyajar mana 3 bulan, 4 bulan. Nung ngagabe pendakwah hibara disi. Tertarik jolma. Bagaimana masa nuang? Ima jahat na. Jadi padana ikon hita ikon jelido hamu kamang do kainang. Ala memang aksai taboto kada masa. Tu dia do ni sidohonon non. Ahad sidohonon non. Batu tupi kutung jamot dohi tatong kan. Yesus dengan tegas mengatakan sedangkan sisian nai 12 halat nasida. Si Judas tong do tarela kan. Nang perapak no tong Yesus ale tong do ibana rupani tinggal kelas do ibana. Ali tinggal kelas ni gabe mago be mana. Edang be mampu ibana. Memfilter aka masukan sian tonga-tonga ni aka humaliang. Gabe lari pikiranna. Gabe dang dipahami bana dang dia tusi bana be misi di Tuhan Yesus
dalam rangka penyelamatan, menyelamatkan umat manusia. Gabe itu madai butuh pagucudan. Macehehon Yesus, mengkhianati Yesus, mengkhianati gurunya. Karena dia tertarik, karena dia memang memikirkan kepentingan sesaat dibandingkan kepentingan na manotongi. Salpudo sude hamu kamang do kaidang doton Yesus. Ini kan berhujungan salpudo sude unang ma di portibion pakirimota, unang ma di portibion da kata bebereng. Alitaida ma. Tu dia do ujungan ni gulun. Hitape bohado. Haulion kemegahan itu akan berakhir. Berakhir do. Hitape ganteng pehita, bagak pehita, itu akan berakhir. Godang pehepengta, mamora pehita, itu akan berakhir. Akan berakhir. Atau hamwa kamang do kainang melusong di do pe marhaujungan do, lang manot to kape. Atau aha masih behenokku. Aha masih patibokku. Sal pudo HP. Marhaujungan do HP. Atong buhada ma. Nakindo Yesus waspada mahamu nina. Dungo mahamu. Jamot mahamu. Jaga mahamu. Unang olo tarela. Unang olo hita olo di pagutu-gutu halak. Unang olo hita rupani gabe di arah kalak tu aka tudar na sositongi. Unang olo hita rupani gabe murah terpengaruh tu aka bala malika jolma na makatahon. HP gabe ujung na gabe madao hita. Dan olo be hita pada tua Yesus. Sian na jolo satu nuengo rupani. Masa atau ngoper rupani tantangan do di hita. Tantangan tu jolo buhado hita nueng mengadopi ragamnya kana masa. Nambay hita tarela, mambay kita mago, mambay hita gabe susah. Ima aka malo di kajolma. Ikut jamot do. Hape jodoh ngah hampir 1,5 tahun na makata-katai do aka persaksi Jehovah. Dan ulo tertarik. Dipengaruhi bermacam-macam cara kan. Bahkan hape uparsuada, saya ini adalah memang anggota jemaat biasa. Bagaimana Bapak supaya bisa membawa saya ke menjadi warga jemaat saksi Jehovah niku. 1,5 tahun berkomunikasi. Dak perlu pa buat padita. Narohana, dak katultula don narohana horwa. Na jugul man narohana. Dak perlu pa buat. Memang luar biasa mereka pintar, menarik bagaimana mempengaruhi. Jadi hita pe moloso mampu hita menyaring memfilter baso ni maulo hita tarela. Ay saya dong dulu bakar rus ni huria kanino nang. Rus de GP saya dong doso ni dak boto nang di HGP sebang lengkap. Tak na buaro akan nang aka pengajar-pengajar nama dok dirina Kristen dua nina ya. HP tujuannya dalam rangka untuk mempengaruhi do. Mangilah hita do. Asa unang gabe haruar hita sian aka punguata, asa haruar hita sian aka kelompok terkena asing. Itu tujuannya. Mengaburkan pemahaman kita, mengaburkan keyakinan kita Tuhan ini menjadi kabur sehingga kita dengan mudah meninggalkan. Apa hata debata tidak akan pernah kekal, ya tidak akan pernah kabur. Hata debata tidak akan pernah berakhir, dia kekal. Salpu pesogo tanoon, dot nasa isina hamua kamang do kainang. Sekalipun bumi dan tanah ini akan berakhir, tetapi firman Tuhan tidak akan pernah berakhir dan dia akan kekal. Odo rupanya nagabe jaminan, odo nabawi bampin pos rohata meyakinkan kita
bahwa firman Tuhan itulah kekal dan tidak akan pernah berakhir. Mangsongon dia peka malau melekal portibi, songon dia peta udah portibi, dan tuk imam bek au, dan tuk imam bek kita gabe tarela madau sa Tuhan ini. Allah memang Tuhan senantiasa memberikan jaminan yang terbaik. Boy pasodakon rohata. Hata di bata ido na jamin gabe pos rohata. Manotong kekal. Dangadong besi biarta, dangadong besi ta ganggu doa kamu kabang dokainan. Ima hamo kamang dokainang gabe sara perenungan. Tanggal pusada masuk maitatu akhir tahun gerejawi. Tabigi masih di jahun aka guar-guar nang modding berhat lau madaton tuhata. Akhir tahun gerejawi 1 tahun. Dan itulah akhir zaman mereka. Itulah akhir zaman mereka. Nang perjolo borhat lau madaton tuhata, ima akhir zaman nasida. Kesempatan bagi mereka untuk bertobat tidak ada lagi. Sotong tado rupani tatangyakkon songon akan asingi. Kita doakan supaya mereka diterima di sisi Tuhan ini. Nangadong be. Berakhir, selesai. Atau hamua kamando kaya sudah besar ruji main dohita, ruji. Bohado aunwain. Tuturah hamua kamando kaya molo tahitung ra. Molo di absen ra. Rora suruh-suruanin tur tu soru panitu hakapian baka joron. Ra di absen. Anggohonain huben abaniogol hubereng absen non kehadiranmu huida. Namar Tuhanon 1 tahun rupani tanggal pusara ma November. Bah urang do. Wahana maho. Hui toko berbuat nangarong rupani gapalat 15%. Gumodang do hui danuang na hurang dinggan ni. Nasalay. Atong wahana mah. Dangarong rupanya gabiahkan. Atau tu dia mahita mo nasong ni. Akhir tahun gerejawi. Menungguli hita doi. Asa giat. Bah, buhadu tu nuaing. Nunga godang hupatupa kadung di kanadenggan. Atau buhada manuaing. Mengamaro jungolu sada ama. Sektor 10 sada amang Mahdin Purbate nasugutan pukul 7 di rumah sakit Polri. Kesempatan bagi dia sudah berakhir. Dan apa biar hod hamu kamang adokena. Ya apa aku boleh tukan Indonesia iba pi ipelas udah kau lebih padita wala bajai minta binoto. Iba pi perlu do evaluasi. Kan Indonesia. Badang pula rupani nagabe dang boy rupani 100% nang pula rupani ba adong rupani bereng itu hatta. Bah adong do dian sihiri bom bah. Nian sai berjuh do alih tong do jugulot na. Alih sai dong do hasurang sawti nang pula nagabe boy memenangkan ibana bong tu suroi. Ikaw orang masuk ni hama kamang dokay nang sakita. Lapatan na adong upaya-upaya na tapatupa na tahulahon akadenggan. Unang rupa ni gabi borhat hita menutup tuhata nang pala soti dang adong rupa ni gabi singoton. Nang adong rupa ni gabi untuk dilayakkan. Atong buahana wirta buhana mau, buhana mahita, adong do petiki. Bagi Tuhan 1 detik itu adalah memang sangat berharga. Kesempatan bagi kita untuk mengubah, kesempatan bagi kita untuk berubah adalah sangat dinantikan oleh Tuhan. Ale molo tarpodum do hita,
moldang dungo hita, terlena hita, aka tabo-tabonya kapurtibion, ke asikan duniawi ini, boido gebe lalap hita, lalap di paralapan. Magoma. Dangadong betiki di hita. Lido asa hamu akabang dokainang, tapariahi maka nauli kada denganon. Ya. Mari kita berbuat selagi masih diberikan oleh Tuhan. Mari kita berbuat selagi masih kesempatan yang Tuhan berikan bagi kita. Unang gebe tapar haseang. Unang gebe mari suang hamu akabang dokain. Waktu tetap berjalan. Tiki merdada do, dang mungkin be mundur bagi hamu akabang dokainang. Alaita ubama akan uli akan ninggan. Nungamar haujungan aka kor parupuan batutu ya masuk lagi remaja ya mari kita memberikan dukungan. Hal itu tuh tak dukung ma nadenggan nanti. Mulutung adong penahurang solot roh hatta unang pulau tabayar pani gabi itu turut argor nih. Apa itu? Enggak tahulah ya. Ai bama au padita perhuta-huta do. Ya. Mulutung adong pesolot roh hatta unang tabay nih. Itu akan dilihat orang. Dan mungkin pertama ini mempene. Mungkinkah? Boy do rupanya perkeramat jatim peni? Bah, pasti do kita kan ini dong. Dari kita ke kita doi. Bah, mau lo berun halaki, bah, sesama nasi dah penga masih bal-balan nina. Ya usah lah. Ya pesongon itu, molo hubereng dang pas, ni dok kopehata upasip damai. Dak polo bayar pani, laut tu si barbal lusuk pa buah-buah, enggak perlu. Aliko perlu do hita hamo kabang nukain dukon moral. Ayo hubo turun main, hubo turun pani marsol soldo, nang Petrus song ni luak ko rupani, dang ibir kamu, hubo turun soti marsol soldo. Hubo turu mamke organon. Nilpudang boto hamudang marga organ. Hubo to. Ale kadang mungkin ikan ngisi 10 hal ahli-ahli na saya masuk saya itu sudah diaktuan. Dok barsong leader. Lu jani bagi sudah dibandingkan. Tetapi kalau diminta, ya saya siap. Bayi mah rupanya kan mar organ. Waduh hamu akapar organi asa boy enaklah didengar kan molo marede unang gabe sihil kan ya ikon simbang may bana organ dohot trompet kan tertabur to muli pakai muse argor ketungtang argor Harte gornya bang abang siltoga piano, kan? Ya, harus seimbang dia kan, bang. Tabu betongkan, jadi boido menyegarkan jiwa, ya, membuat kita tetap akan semangat. Atau di pergutuhata mahitan waing, laho manguli akan muli akan denggan, jala margogo mahita, unang talu hita dia kasih polisi, melodong pe akahamolon akan susah akan marsak akan so dia pesta ni, sadok tapasahat matutuhani, tutuhani mahita mangilu palaban gogo asa margogo hita mangadopi raga dekana masa. Amin. Muliate mali Tuhan. Di pakuling hohami marihiti hatam. Di sumuli hohami asang giat totong. Mangalir roha natakas mengululon nami hombar tulom roham. Pargogoi mah mali Tuhan. Asa tahu kami mengatusi. Unang olo kami tarela. Di pautoto niya kaportibi, dia kapototo niya kadamalo, mabikbuy kami daw, gabi manarita kami. Pasu-pasu mahatam, asa maratili Tuhan, gabi panglapan gugo di kami, mangulolon nami. Pasu-pasu akaros ni Huriam, pasu-pasu nasa nanutang nasida, di bagasan saminggon, asa gadda itu Tuhan. Akaruas ni Huriam ni basang parasaiton asiroham, pasu-pasu aka ubat,
pasu-pasu nasa dikonsumsi, marubat di rumah sakit, dijabu pele Tuhan, asiroham sapet ma tangan menegok pasu-pasui. Akana marsitaonon, akana marsak ni hamatean, asiroham say homa na mangapuli. Homa li Tuhan na mangapuli keluarga purba. Dot keluarga ni menjutak. Nah di sektor 10 sada. Asanggil Tuhan tarapul keluargai. Margugu nasida panjalo kana masa. Nang hami pilih Tuhan. Say pasu-pasu hami gaduk marasada-sada. Aka persikola. Lehon ringkas sin roh ada sedasi roh na sila Tuhan. Nah yang masuk tu perguruan tinggi. Kedekan kelas. Dohod ujian terakhir. Ali Tuhan say homa tokto mangurupi bandungani. Asa jupang tutuna pilihan setero hanasida. Nyusun skripsi. Mangluka rejo. Ali Tuhan say homa napatuduhon. Lehonomu ma. Akan uli karadenggan di nasida. Mali rokap pilih Tuhan. Say homa patuduhon. Obartullo monirham. Nasorong lupeda danak. Nang liling pa imahon asiroham. Bigay matangyan nasida. Asal honom uli Tuhan. Obartullo monirham. Asa pasutommi. Ikut dipanggil mitrul nami. Sesudah nami martinamu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita. Hut metadon papungo pilihan sada A, sada B, paduahon, hut maita amplop, dohot non, ilumanete pe tadani, aka nadot kita berturut berkocita. Mari de mahita.
Jong Maita. Mulia tema dituhani nong pasaton hatanai tuhita di hari Minggu sadarion, nama nosoi rohata asa totong dungu jala marsihot di bagasan Tuhani, ay nama taut do musuta ima sibulis nama neti rohata asa holang sian Tuhani, tajalo ma hagogon na sian Tuhani marhite-hite tondina, to di parbadia na saya manungguli rohata asa marsihohot di bagasan Tuhani. Ale Tuhan debata, sai pagugoi mahami, manghaporsai hatami, asahot haporseo nami, makaposi hatami, molotung rope hasusaan manahopi ngolunami, dohot pangalea nisibolis nasai maniti rohanami, asaholang sianho, pahot mahaporseo nami, holantuho, dohot maniok baga-baga, haluaon nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Molosongoni do posni roha do hot pakirimot ta tutuhani, iba nama dungohon hita ganup tiki, unang lilu ha porsyota ni bait portibion. Tapasahat mangulut ta tu ibana, asa ibana mangarajai roha do pikirata, taingot mahatana madok, saina do nganakku do hamu ganup ari rasi-rasa ro, ajal ni hasyanganon, tapasahat mangulut ta tu ibana. Tapasahat ma peleta na tapupungon tu dibata martangi yang mahita. Ale dibata amanami na dibuan gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggado nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami ma, siya na lihon mi tu hami pilihan nami toho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga nuhriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutan dahami godang nisi leho-leho mi tuhami, asalam girgir hami mandok muliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na banagijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomoniroham di banua tongaon songona di banagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa di nongan mardosa tuhami, unak kami tugin tu panguncunan, palua mahami sian pangago.
mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim. Amen. Amin. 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 Shalom, horas malita salutna.